Mawa wabwino wa lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Austin Kachipeya, koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati wakhala akuyankhulana ndi President Mutharika pa nkhani yokhudza upandu omwe anthu ena mdzikolo akuchitira nzika za m'mayiko ena kuphatikizapo a Malawi. Banki ya dziko lonse ya World Bank yati yayika padera ndalama zokwana $100 billion kuti ithandize mayiko omwe chuma chawo chakhudzidwa kwambiri ndi nkhondo yomwe kuchitika ku Ulaya. Ndipo bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC yauza nyumba malamulo kuti ikutsatira njira zamakono zolutsira mawu. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati wakhala akuyankhulana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa nkhani yokhudza upandu omwe anthu ena mdziko la South Africa akuchitira nzika za m'mayiko ena kuphatikizapo a Malawi. Ramaphosa ayankhula izi poyankha mafunso kwa olemba nkhani a mdzikolo pomwe amafuna kudziwa ngati atsogoleri ena m'mayiko amuno mu Africa aonetsa chidwi chochotsa anthu awo mdzikolo. Chisomo Blake walemba ripotili. Malinga ndi President Ramaphosa, iwo akhala akuyankhula ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika potsatira upandu omwe nzika za mdziko la South Africa zikuchitira anthu a m'mayiko ena kuphatikizapo Malawi. Iwo anati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndokhumudwa ndi chipongwe chomwe Amalawi ena akuchitiridwa mdziko la South Africa, ndipo anati boma lake ndi lozipereka kubweretsa kuno kumudzi anthu omwe akufuna kubwerera. Malinga ndi Ramaphosa, atsogoleri awiriwa akukonzanso zoti akumane ndi kukambirana za mchitidwe wa nkhanza omwe ukuchitika mdziko la South Africa. Pakadali pano, dziko la Malawi kudzera ku nthambi ya boma loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dotima lati nzika za dziko lino pafupifupi 10,000 ndi zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi. Nthambi inati ntchito yobweretsa anthu kuno kumudzi ndi yofunika ndalama zambiri, ndipo linapempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti athandize boma ku ntchitoyi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nduna za chilungamo a Charles Mhango yati kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inaphetsa wachiwiri wakale wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu amafunika kwambiri kuti dziko lino lidziwe zenizeni kamba kuti kafukufuku wina wambuyomu analephera kuyankha mafunso ena ofunika okhudza ngoziyo. A Charles Mhango anena zimenezi ku Lilongwe pamene anakaonekera ku komiti ya nyumba malamulo yomwe ikufufuza za ngoziyo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Poperekera umboni wawo ku komiti ya nyumba ya malamulo imene ikufufuzanso za ngozi ya ndege yomwe idaphetsa yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8, nduna ya zachilungamo a Charles Mhango anati kunali kofunika kuti kafukufuku achitikenso kamba kuti kafukufuku muwiri amene adachitika mbuyomo sanapereke mayankho onse ofunikira amene anthu amafuna kumva. Mwachitsanzo, a Charles Mhango ati ripoti la akatswiri oona za maulendo apandege komanso ngozi za ndege aku Germany a BFU linalephera kufotokoza bwinobwino chifukwa chimene ndegeyo itangonyamuka kumene pa Kamuzu International Airport kupita ku Mzuzu inasiya njira yake yowulukira ndi kuyamba kuwuluka mosokonekera. Iyo anatinso mu ripoti lawo la akatswiri a BFU adalephera kufotokoza chifukwa chimene ndegeyo idalibe chida kapena chipangizo chojambulira mawu ndi kufotokozeranso kuti ngati ndegeyo idabwera yopanda chipangizocho kapena kuti chinachita kuchotsedwa. Iyo anatinso pali kusemphana pakati pa malipoti awiri, BFU komanso ripoti limene president wakale wa dziko lino a Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa. A Charles Mhango ati zonsezi ndi zina mwa zifukwa zimene President Profesa Arthur Peter Mutharika adalamula kuti kafukufuku okhudza ngozi ya ndegeyo achitikenso. Zikuonesa kuti oyendesa ndege chamma 12 minutes past 10 atadusa mu zimene ndikutchulazi anakambirana ndi oona za ndege ku Mzuzu, kutera ndi kuuluka kwa ndege ku Mzuzu.
amene amayankhula naye chamma 12 minutes past 10 amaonesa kuti owulusa ndege sizikuwakhuza, angoyankhula zabwinobwino. Ineyo zimenezo ndinaonapo kuti siziyenera kukhala zoona, chifukwa ngati owulusa ndege kuzungulira amayang'ana chani, chimachitika ndi chani. Koma mmene amayankhula komalizira chamma 12 minutes past 10 report ikuonesa kuti anangoyankhula kuti iyayi tikufuna titere kuchokera ku Ekwendeni, osanena kuti takumana ndi zokhoma zotani powuluka kumeneko. Chakumasanaku mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi nawo anaonekera ku komitiyo, komwe anafotokozera ndondomeko zimene zimatsatidwa pamene wachiwiri kwa president wa dziko lino akufuna mayendedwe a mdziko momuno ngakhalenso opita dziko lakunja. A Justin Saidi ananenetsa kuti ofesi yawo ya mlembi wamkulu simakhudzidwa ndi nkhani ya mayendedwe okhudza wachiwiri kwa president, ndi kuti ofesi ya wachiwiri kwa president ndi omwe imakonza madongosolo onse, ndi kuti akafuna kubwereka ndege ya nkhondo amatha kukambirana ndi akuluakulu aku Malawi Defense Force. Apapa samoni ndinalandira kubwera kuno inali yoti ndiwauze anthu kuti kodi ndondomeko imakhala bwanji ya kulumikizana pakati pa a president mwina ndi a vice president, kapenapo kulumikizana kwa pakati pa ofesi yathu ya president ndi a president yathu. Zimenezo ndapereka ndipo mokwanira ndipo zamveka bwino, ndipo tawauza kuti zimatheka kuti nkhani ina imayambidwa ku ofesi kwathu ndipo imene imakapita kwa president, ndipo zikumakomera president kunena kuti iya izi sindipanga apanga wakuti. Uthenga umene umabwera kwa ife ndipo umapita kwa amene wapasidwa mwayo. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adalamula kuti kafukufuku okhudza ngozi ya ndege yomwe idaphetsa Dr. Saulos Klaus Chilima, yemwe adali wachiwiri kwa president wa dziko lino mbuyomu, komanso anthu ena 8 omwe anali nawo pa ulendowo, achitikenso pofuna kupereka mayankho amene Amalawi osiyanasiyana akuwafuna. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lauza nyumba ya malamulo kuti upita chitsogolo ndi ntchito yolutsa mawu potsatira njira zamakono zomwe zithandize kutumikira bwino mtundu wa Malawi. Mkulu wa bungweli a Brian Banda wauza komiti ya nyumba ya malamulo ya zofalitsa nkhani kuti bungwe la MBC likuchita izi pofuna kutsata njira zamakono zofalitsira mawu pa dziko lonse zomwenso zikuthandiza kufikira anthu ochuluka. Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a Brian Banda anauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani kuti pofuna kutsatira lamulo la ufulu wakapezedwe ka mauthenga mosavuta kapena kuti access to information, bungweli lakhazikitsa kabuku kamene kakufotokoza nkhani zamene anthu angapezere mauthenga kuchokera ku MBC, komanso kuti lili ndi tsamba lake pa makina a intaneti kumene anthu akhuzanso kupeza mauthenga osiyanasiyana. Iwo anati bungweli layikanso padera ndalama zokwana 8 miliyoni kwacha zimene likufuna kugwiritsa ntchito pa zinthu zosiyanasiyana zokhudza lamulo lopeza mauthenga access to information. Pa zimene bungweli likuchita pa nkhani yopititsa patsogolo luso la makono, mkulu wa bungwe la MBCU anati pakadali pano bungweli layambitsa ukadaulo umene anthu akhonza kuonera kanema ya MBC 1, MBC 2 komanso kumvera MBC Radio 1 ndi MBC Radio 2 kudzera palamya zawo zam'manja. Pokambapo za mapulani amene MBC ili nawo, Abanda anati bungweli likufuna kukhazikitsa mastudio ya wireless apamwamba komanso likufuna kusunga zinthu zosiyanasiyana kudzera munjira zamakono za m'makompyuta zomwe adazijambula kalekale kudzera munjira zachikalekale. Iwo anati akufunanso kukhala ndi malo amene akhonza kumasunga zinthu zonse kuchitira kuti patachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi MBC ikhonza kupezabe zinthu zake zimene idasunga. Abanda anaonjezera kuti bungweli lilinso ndi chikonzero chogula zipangizo zamakono zowulutsira mawu zimene zingagwirizane ndi kusintha kwa zinthu. Komabe iwo anadandaula kuti mavuto ngati azachuma, kukwera mtengo kwa zipangizo zamakono zowulutsira mawu komanso kusowa malo okwanira osungira zinthu ndi ena mwa mavuto amene MBC ikumana nawo kuti ikwaniritse zolinga zake. Pamenepa mkulu wa MBCU anapempha komitiyi kuti ithandize bungweli kuti likwaniritse zolinga zake. Izi ndi zimene Abanda analankhula zokambirana zizitatha. Pa nkhani ya kuti anthu adzitha kupeza information mosavuta ku MBC, tatsimikiziranso kuti pali zina zimene tikupanga. Akondwera nafe pa nkhani ziwirizi ndipo atitsimikizira kuti
atithandiza. Zimenezi zikatheka digitalization, modernization ya mastudio komanso nkhani za access to information, ndiye kuti tikhala ndi mwayi ofikira anthu ambiri pamene tikulutsa mawu. Masiku ano sipakufunikanso chitokhala ndi studio ya television kapena ndi ya radio, pali zimene tikuzitcha kuti combo broadcasting, ndiye kuti uli mstudio imodzi koma kuulutsa mawu m'mastudio onse, television, radio komanso online. Ndi mmene zinthu zikupitira patsogolo. So atitsimikizira kuti atithandiza, ndipo ife tili ndi chikhulupiriro kunena kuti tikatero tiatumikira bwino Amalawi. Cholinga chathu nkuti taphunzitsa Amalawi, tapatse mapulogalamu ophunzitsa, osangalala nawo, komanso titukule dziko la Malawi. Pothirapo ndemanga pa zokambiranazi, wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani Aking'we Oliphuka anati agwira ntchito limodzi ndi bungwe la MPC pofuna kuonetsetsa kuti lakwaniritsa zimene likufuna kuchita, kamba kakuti nyumba ya malamulo komanso wailesi ya MPC zonse zikutumikira Amalawi. Mmene atifotokozera zimene wakufuna kuchita, ifeyo ngati komiti tiyenda nawo limodzi, makamaka ku mavuto amene wakumana nawo, chifukwa chokhumba chathu chinali chowafunsa kuti kodi ngati Amalawi akuyembekezera zabwino kwa inu, chifukwa cholinga cha ife ngati parliament ma MP timatumikira wanthu amene anatisankha. Sono tinaona kuti iwo akhoza kuwatumikira anthu athu ajabwino kwambiri, koma pali zovuta zinaso zimene tikhoza kukonza ngati limodzi ndiwo. Choncho tikatha moteremu timakhala ndi ripoti lathu limene mapita ku nyumba ija yonse ya malamulo, komanso poseredesa patagwirizana kuti tipita tikaone kumene iwo amagwirira ntchito kuti kuzida zake nzotani, pali mavuto anji pamene tikhale tikumayenda nawo limodzi, koma tawasimikizira kuti ife ngati komiti tikhala tikuyenda nawo limodzi, komanso makamaka kuonetsetsa kuti zovuta zimene wakumana nazo ife tikhale pasogolo kukumana ndi oyenererawo kuti tikawayankhulire monga ifenso tili kamwa yawo ngati komiti yowayankhulira pa zimene watha kukamba. Tawalimbikitsanso kuti magawo ena amene timaona kuti samachita bwino ayina kukonza mbali imeneyo kuti chinthu chikhale chokondedwa kwa anthu onse ndithu monga Amalawi. Wailesi ya MPC adayikhazikitsa mchaka cha 1964 ndipo zina mwa zolinga zake ndiye kuulutsa mawu kupyolera m'mapulogalamu komanso nkhani zomwe zingathe kuphunzitsa komanso kudziwitsa anthu. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS William Mpenganjira wapempha ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa skulu iyi kuti athandize boma kulimbana ndi mavuto ena omwe dziko lino likumana nawo. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Romeo Omali. Poyankhula kumwamba opereka masatifiketi ku MUBAS mu mzinda wa Blantyre, Mpenganjira anati dziko la Malawi likufunikira anthu amene amaliza maphunziro awo amene akonzeka kukathandiza boma kuthana ndi mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likukumana nawo. Apa Mpenganjira amenenso ni mkulu wa banki ya FDH mdziko muno anati sukulu itsopano ili ndi kampani ya zamigodi imene ithandize kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya MUBAS ndi Anansi Chitera ndipo akutsimikiza izi. Mwachitsanzo tili ndi department ya research and innovation. Ku department imene iyi kuli Unipod komanso kuli industrial park komanso kupatula pa zimene zizi tili ndi agricultural mechanization unit kumene tikupanga ma tractors athu. Mlembi mundu wa zamaphunziro Ken Ndala wapempha gulu la ophunzira amene amaliza maphunziro awo kuti akagwiritse ntchito zimene aphunzira mkalasi potukula dziko la Malawi m'magawo onse a chitukuko. Lero ndi kuti dziko la Malawi lalandira ma graduates okwana about 1000 amene akuchokera pa university inoyo. Amene wao ni ma graduates amene mapanga ena za engineering, ena mapanga za accountancy. Zomwe tikuona kuti ndi ma program amene alifunikira kwambiri kuti athe kuthandiza dziko linolo. Chimene tingathe kunena kwa iwo amene amaliza lero ndiona kuti ali ndi udindo sopano kuti agwirisire ntchito zimene aphunzira kuti akathe kuthana ndi mavuto amene timakumana nawo. Kunjaku kuli mavuto ambiri. Cholinga cha skulu nchona kuti osakhala ngokhala ndi pepa layi koma kuti pepa lalo lithe kutambasulidwa ndi kuthana ndi mavuto amene dziko likumana nawo.
pothirirapo ndemanga Mike Mapanga yemwe wamaliza maphunziro ake potenga digiri ya luso la makono pa sukuluyi wati wakonzeka kukasintha ulimi ndi njira za makono. Kudzera m'maphunziro amene ifeyo taphunzitsidwa chachikulu chokasintha kumbali ya ulimi kumene kumafunika tekinoloji yambiri. Ophunzira oposa 1000 alandira masatifiketi, diploma komanso digiri kuchokera ku sukuluyi lachitatu. Pakadali pano banki ya FDH yapereka 13 miliyoni kwacha kwa ophunzira 13 amene achita bwino kuposa anzawo. Mukone ankhani zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati wakhala akuyankhulana ndi President Mutharika pa nkhani yokhudza upandu omwe anthu ena mdzikolo akuchitira nzika za m'mayiko ena kuphatikizapo a Malawi. Banki ya dziko lonse ya World Bank yati yayika padera ndalama zokwana $100 billion kuti ithandize mayiko omwe chuma chawo chakhudzidwa kwambiri ndi nkhondo yomwe kuchitika ku Ulaya. Ndipo bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC yauza nyumba malamulo kuti ikutsatira njira zamakono zodutsira mawu. Tikuyenderani ndipo nkhani zathu zipitirira. Chiwerengero cha abambo omwe amagwiritsa ntchito mankhwala onjezera mphamvu mthupi chikuchuluka. Izi zikuchitika pomwe pali malipoti oti abambo ena akufa kamba kazotsatira za mankhwalawa. Madotolo azachipatala ati mchitidwewu ukuchulukirabe kamba kakukakamizika ndi achikondi awo komanso anthu ena ocheza nawo. Victoria Solijala walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Erin Chimoyo. Pilitsi lonjezera mphamvu kuchipinda. Mapilitsi asanduka chinthu chodziwika bwino pakati pa abambo ambiri omwe akumafuna kuonetsera mphamvu zawo pomwe akukumana ndi okondedwa awo. Kifaru, Viagra komanso mitundu ine ya zakumwa zonjezera mphamvu zakhala chida chomwe abambo ambiri akugwiritsa ntchito pofuna kukwaniritsa zikhumbokhumbo zawo pa nthawi yomwe akukumana ndi okondedwa awo. Miyezi itatu yapitayi malipoti akuti abambo atatu ndi omwe akuganiziridwa kuti afa mwadzidzidzi pa nthawi yomwe amakumana ndi okondedwa awo kamba komwa mankhwala onjezera mphamvu mthupi. Dotolo owona za uchembere wabwino Zaziwegunda ndiye watsimikiza za nkhaniyi. Iye wati izi ndikamba kakukakamizika ndi achikondi awo komanso nkhani zina zomwe abambo amakambirana m'malo ochezera. Chinyamata ambiri tapeza kuti ndi ameneno akukhala ndi chidwi kapena amene akupanga kalikiliki kuti azigwisa ntchito mankhwala amene onjezera mphamvu kuchipinda. Ripoti imwe idabwerapo mpando tino wa chinyamata wa zaka 30 amene watisiya nkhani kuti anatenga mankhwala amene wawo. Mutati muone ndi anthu otino ndi achichepere. Andi vuto ili limachitika kwambiri fo tino achichepere ife tumakhala ndi pressure kuti no tufuna tikayionetse kuchipinda. Tikachite zinthu zomwe mwina thupira tusingathe kuchita. Chinanso kuti mwina azimayi ena akumapanga pressurize azibambo kuti ndifuna unditere, ndifuna ukhalitse motere, mwina ndifuna wanawa kuchipinda. Ayitu ndithu zimene tonsa kuti no azibambo ambiri mwina azitaya moyo yawo komanso mwina azikhala kuti no akugwa m'mavuto ambirimbiri pa nkhani za kuchipinda zimene zizi. Gunda onjezera kunena kuti abambo ambiri maka achinyamata ndiwo akumwa mankhwalawa mosatsata upangiri wochokera kwa madotolo, ndipo wati izi zimatha kuyambitsa matenda monga kulephera kubereka komanso kuthamanga kwa magazi zomwe zimayambitsa nthenda ya mtima yomwe pa Chingerezi amati cardiac arrest. Pempho langa ndiloti ngati mzibambo ukuona kuti uli ndi vuto la kuchipinda, bwera kuchipatala tizakuthandizire kuti kodi tingatani kuti kuthandizire. Kwambiri so ena amene akumwa mankhwala amene vuto libewo ndi limodzi lomwe angothamangira kumwa mankhwalawa chifukwa afuna akaoneke dolo komwe akupitako. Azibambo tisapange moteromo, mapeto ake tita moyo yathu. Abambo feti ndi chiro yambuye kuti chite timasamalira azibale athu ambirimbiri ndi mabanja athu
anthu amayembekezeranso ambiri kwa ifeyo. nawo a Jefferson Milanzi omwe ndi mkulu wa bungwe lomwe limaona za kaganizidwe kangwiro ka abambo la abambo Tibekhonde wavomereza zakuchuluka kwa mchitidwewu ndipo wati izi ndikamba kuti amayi ambiri akumapeputsa okondedwa awo ndipo alangiza abambowa kuti azipeza malangizo oyenera komanso kumasukira madotolo pa nkhani zonga izi. ngati azibambo akumapezeka zoti akumafuna kupeza mphamvu zina zonjezera kuchipinda ndati pali vuto limene waliona kamene kamangosowekera kumasuka ndi kukumana ndi anthu oyenerera kuti akuunikire. So nkhani yayikulu ndionena kuti mwina kusamasuka kubwera poyera makamaka kuwafotokozera anthu amene akhoza kuthandiza. nanga si azimayi to amakambirana akakumana ayi naye amunanga amatere nde mwina da akabwera kwa amunawo nkumati ino anzanga ati amanena zoti amunawo amatere iniyo sosafikira pamenepo bwanji. So nkhani izi zingati zakuchipindazi of course ndochepa amene angabwere poyera nkunena kuti ndili ndi vuto lakuti. pamene mchitidwe ogwiritsa ntchito mankhwala onjezera mphamvu za abambo kukula, akatswiri apempha kuti pakhale thandizo loyenerera kuti zovuta ndi imfa zomwe zikudza kamba kosagwiritsa ntchito bwino mankhwalawa zichepe. alimi akwa kambanizithe kwa mfumu yayikulu Masula m'boma la Lilongwe akuti ayamba kupeza phindu kuchokera ku ntchito za ulimi potsatira ntchito teteza mbewu pa nthawi yokolola yotchedwa Regain. ntchitoyi yomwe ndi ya zaka zisanu ikuyendetsedwa ndi bungwe la Agra Malawi lomwe likupereka mwayi kwa alimi kuti adzitha kupeza zipangizo zamakono zothandiza kusamalira zokolola zawo. tindilipoteri poyankhula kwa atolankhani ku malo azachitukuko cha ulimi athawale EPA kwa mfumu yayikulu Masula ku Lilongwe, alimi omwe akupindula ndi ntchitoyi akusimba lokoma kamba kuti akukwanitsa kupeza zipangizo zapamwamba za ulimi monga matumba osungiramo chimanga a Pittsburghs, malona oyanikira chimanga komanso makina osolera chimanga mwa zina. Mmodzi mwa alimiwa ndi a Brenda Barton. Imeneyi alibweretsera ndondomeko yamene tingasamalire mbewu zathu kuchoka nthawi yokolola kufikira nthawi imene tikugulitsa ntchito ngati kudya ngakhalenso kugulitsa. Programu imeneyi ndayiona kuti ili bwino kwambiri chifukwa chakuti mbewu zathu panopa zili zotetezeka. Zaka zambuyo matika kolola mbewu zathu zimativuta kusamala timatha kuzikolola bwera nazo ku nyumba kudzazithira pansi, koma kubwera kwa programu iyi atatigulitsa malona tinaona kuti nchanzeru pano pati kugulitsa ntchito malona aja kuchotsa mbewu zathu kubweretsa ku nyumba kuzikuthula palona paja, ndipo ikafikanso nthawi yotonola tikugulitsa ntchito mashini potonola mbewu zija zimene zikutitengera nthawi yoshepa kuti titonole mbewu zija. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaulimi ku Nzambwe kwa boma la Lilongwe, Agnes Lungu, ati ofesi yawo yalimbikitsa ntchito yophunzitsa alimi zakufunika kugwiritsa ntchito njira zamakonozi. Panopa alimi athu kwakukulu ngene kuti akwanitsidwa kuuzidwe mene angatetezere mbewu zawo, komanso ali ndi mwayi kwambiri opeza nawo masaka amakono, komanso alimi athu ena apeza nawo zipangizo ngati zipangizo zotonolera ntedza, zipangizo zotonolera chimanga zabwino zamakono. Mkulu wa bungwe la Agra kuno ku Malawi lomwe likutsogolera ntchitoyi a Elfe Nyirenda ati ntchitoyi ikuthandiza alimi kuthana ndi mavuto omwe alimiwa amakumana nawo pomwe akukolola, kusamalira mbewu zawo komanso kuzisunga. Zikuoneka kuti alimi athu azilandira kwambiri mmene timamvera alimi aja mafotokoza bwinobwino zimene zikuwathandiza kuti achepetse kuonongeka kwa zokolola zawo monga ngati chimanga, kuti akakhala kuti sanapange hando bwino nthawi imene akolola paka kufika ku nyumba amaluza 30%. For example, pa matumba 10 amaluza po 3, o pa matumba 100 amaluza po 30. Komano pogwisa ntchito ma technologies amene tikupanga promote pa project iyi ndi kuti achepetsa by 30%, which imene itokhaso mbali ya profit imene amapanga alimi. Ntchito ya Regain ikuchitika m'malo a chitukuko cha ulimi a Lilongwe, Kasungu, Balaka ndi Nzuzu ADD, ndipo akuyigwira mogwirizana ndi mabungwe a NASFAM, Opportunity International ndi African Fertilizer and Agribusiness Partnership, AFAP.
banki ya pa dziko lonse ya World Bank yati yayika padera ndalama zokwana $100 billion kuti ithandize maiko omwe chuma chawo chakhudzidwa kwambiri ndi nkhondo yomwe kuchitika ku Ulaya. Izi zikudza pomwe banki yatulutsa ripoti lake lomwe likupenekera kuti chuma pa dziko lonse chikwera ndi 2.5% yokha mu 2026 kuchoka pa 2.9% mu 2025. Erin Chimoyo wafika ndi ripoti. Kutsikaku kwadza kamba kakupitirira kwa mikangano ku Ulaya, kukwera kwa mitengo ya mafuta komanso kuchuluka kwa ngongole. Malinga ndi mkulu wa World Bank AJ Banga, maiko omwe akutukuka kumene osiyanasiyana akhudzidwa mosiyana koma akukumana ndi mavuto ofanana. Banga wati pachifukwa ichi World Bank ipereka ndalama zomwe zikufunika pakadali pano ndipo ndiyokonzeka kuyika padera ndalama zina ndi njira zothandizira ngati mavutowa angapitirire kuchuluka. Pakadali pano unduna wa zachuma mdziko muno ukuyembekezera kuti chuma cha Malawi chikwerabe ndi 3.8% ndipo undunawu uli ndi chiyembekezo kuti izi ndi zotheka kudzera mu ndondomeko yobwezeretsa chuma mchimake ya National Economic Recovery Plan yomwe boma likulimbikitsa. Boma la Malawi layamba kuunika ndi kukonzanso ndondomeko za ngongole zake kuti lichepetse mlingo wa ngongole omwe ati ukusokoneza ntchito za chuma. Mwazina ndalama zomwe World Bank yayika paderazi zikuyenera kuthandizira maiko okhudzidwa kuyika ndondomeko zotetezera nzika komanso kuthandiza kayendetsedwe ka chuma cha boma. Ndalama za World Bank zomwe apereke ku maiko omwe chuma chawo chikukhudzidwa ati akhala akuzipereka miyezi 15. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la South Africa wati wakhala akuyankhulana ndi President Mutharika pa nkhani yokhudza upandu omwe anthu ena mdzikolo akuchitira nzika za m'maiko ena kuphatikizapo a Malawi. Banki ya dziko lonse ya World Bank yati yayika padera ndalama zokwana $100 billion kuti ithandize maiko omwe chuma chawo chakhudzidwa kwambiri ndi nkhondo yomwe kuchitika ku Ulaya. Ndipo bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC yauza nyumba malamulo kuti kutsatira njira zamakono zolutsira mawu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Nali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Mwadziwa bwanji nonse uno yafika nthawi yoti timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira m'mawawu komanso yofunda chakumasanaku. Tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo kupitirira madera ambiri a mdziko muno ndipo mphepo yamwera nayonso ya liwiro lofikira 40 km/h ikhala ikumbabe pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa tete ntonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizapo asodzi tikapitize pakhawo zileteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chochuluka ndithu moti mmawa uno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo yapatali ikupitirira ndithu mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo komanso yachifunga m'madera ena. Kwafunda mmawawu kwa Ngabu Nsanje komanso kumangoche ndi mlingo kwana 18 koma nyengo yozizira ikupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Tikuyembekezeranso nyengo yotentha madera ena ochepa kumasanaku monga kwa Ngabu komanso Nsanje
ndi mlingo okwana 28 koma nyengo yofunda iyembekezereke madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa uno munali ndine takuwakuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo. Takulandirani ku programu ina ya Tsogolo Lathu. Ine dzina langa ndi Mike Mlongoti. Cholinga cha programu ya Tsogolo Lathu ndi kulimbikitsa ana mdziko muno kuti adzilimbikira maphunziro awo komanso adzafike poti adzamalize ndi kukhala nzika zodalirika. Ndiye programu imeneyi timaunika mfundo zosiyanasiyana kapena tinene kuti nkhanza zosiyanasiyana zimene zikuchitika kwa wana m'makomomo kapena msukulu zimene zili ndi kuthekera kuwalepheretsa maphunziro awo. Ndiye programu yathu ya lero ndakutengerani kwa Senior Chief Jalasi lino ndi boma la Mangochi, ndipo pano ndi pa skulu ya sekondari ya Majuni. Ndiye skulu ya sekondari ya Majuni ikuoneka kuti ndi imodzi mwa skulu zapamwamba komanso zopititsa patsogolo kwambiri kulimbikira nkhani ya maphunziro m'boma la Mangochi. Tachita chidwi ndi nkhani ina imene achinyamata ophunzira pa skulu ino akufuna kuti afotokoze nkhawa zimene ali nazo zimene akuti zili ndi kuthekera kuwalepheretsa maphunziro awo. Ndiye tili ndi ana eni wake ophunzira pano pa Majuni Secondary School komanso tili ndi a head teacher amene ndi Mr. Fred Majiwa komanso tili ndi aphunzitsi angapo amene tikhale tikuwadziwa mkatikati mwa kukambirana kwathu mayina awo komanso dindo awo. Komanso tili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene achoka ku konsolo ya boma la Mangochi amene wachokera nthambi ija ya zosamalira wanthu social welfare amene wandi a Tenson Kunyada. Mwatilandira pano pa Majuni Secondary School? Yes. Majuni Secondary School? The home of success. Majuni Secondary School? The home of success. Ndikufuna kuti ndimve kuchokera kwa inu mmodzi mwa inu kuti kodi mutu weniweni uchazijamati ndi nkhawa zimene mukuona kuti ikukusautsani ndipo ikhoza kulepheretsa maphunziro anu. Ndimve kwa mmodzi mwa inu kuti tikukambirana pa mutu wanji lero. Dzina langa ndine Rebecca Anderson ndi mu form 4. Mutu omwe tikukambirana lero ndi okhuza makolo kukanika kupereka chithandizo chokwanira kwa ana awo pa maphunziro awo. M'manja mwake akuti nkhani kwambiri ikuvuta ndiyoti makolo ambiri akunyalanyaza kuti apereke thandizo lokwanira komanso loyenera kwa ana pa nkhani ya maphunziro awo. Ndiye ine nkhani imene sikuchoka kwa ine ndifuna kuti ndimve kuchokera kwa eni wake anawa kuti kodi akati makolo akukanika kapena akunyalanyaza nkhani yopereka thandizo loyenera pa maphunziro awo kutanthauza chani? Zikukhala bwanji makolo akumachita chani? Dzina langa ndi Seman Laston ndine ophunzira wa form 3. Ana ena amatha kupempha chofunikira thandizo loti manga kusukulu kufunika ka makope ka ma instrument akawapempha kuti amayi ndimatenga kuti kotheka mundigule nko instrument kapena kakireta kusukulu ikufunika. Makolo amatha kuwawuza kuti ndi wankulu utha kuchita maganyu pamene mwanayo nthawi yotero kugwira ntchito yo maganyu ngati amene wasakhala nayo. Malume ake amatha kusangasidwa kuti mwanayo wandisangasa ine tikakhala nani ku nyumba. Ana unga amene amatha kumana na mavuto ngati amene wawo. Makolo alipo koma mwanayo sakukhala kwa makolo wake akukhala kwa chibali. Ndiye yena atha kuti makolo alipo kapena ena kuti anamwalira kumene. Okay, yabwino. Yeah. Manja mwake chitsanzo cha ina cha mmene akulekerera makolo kupereka thandizo loyenera kwa ana pa maphunziro. Ine dzina langa ndi Kriste Banda. Makolo nyumba makhala ana osiyanasiyana wamkazi Nyamata. Makolo amatha kukondera mwina akumpasa zofunika za ku skulu Nyamata kuti nsikana asapite ku skulu ayambe kuphunzira Nyamata ndikuti azakamaliza Nyamata zamuthandiza ndani nsikana. Makolo amaganiza kuti nsikanayo sangasowe thandizo mwina azakwatira kwamene Nyamata azafuna kuti asamale anthu ena. Manja mwake chitsanzo china makolo mmene akulekerera zikukhala bwanji? Tamva nkhani yokhudza akuti atsikana azakwatiwa bola tithandize Nyamatayo, nkhani yokhudza ana okhala kwa aziyankolo ndi ena otero kapena amasiye. Dzina langa ndi Ibrahim Gausi ndili mu form 4. Chitsanzo china chimene ndingabwera nacho ndi choti pali makolo ena amatha kuona mudzi kuti mudzi muno mulibe anthu ophunzira. Ndi amatha kupanga chisankho choti mwana wanga ndimphunzitse muli ndani ophunzira muno.
naye asakhale ophunzira azikhala ngati anthu ena amene amakhala m'mudzi muno. Yes. nkhani ndiyoti iwo amafuna kuti aone wina wake amene angathe kukhulupirira kuti ameneyo anapindula ndi sukulu. Yeah. Manja mwake. Zina langa ndine Rebecca Anderson ndi form 4. Pali anena kuti kwawo mwina ndikutali ndekuti azikhala kuyisingatheke zoti aziyende umazabwera kunoku. Ndi ana asiya ku self boarding kuti azikhala umene kujako amakhala ndi 100. Ndezimapeza zokuti mwina umene kuja zokudya zawathera pocket money alibe umene kuja makolo amatha kungosiya kuti adya zanzake kapena ayi mwina 100 autamuda umugerako. Mwana magona ninjala mwina kusuku kuno samabwera before zoti andia ayi ninjala sangakwanise kupeza paikha chakudya kuti makolo ake samutumizire. Manja mwake ndimafuna ndimve kuti ndiyeno pa zitsanzo mwatchula zija basi makolo kungomulekerera mwana wantsikana kuti akaya aona kuti apanga bwanji kanyamata mwina landlord angayira zija zimene mwanena zija kaya ana opezedwa zimezi zikumakhudza bwanji anawa pa maphunziro awo. Zina langa ndine Luke Ibrahim ndi form 3. Zosalira zimene ana akumakumana nazo akakhala kuti makolo alekerera pa nkhani yomwe anena kuti akumangoasiya azipita ku sukulu osapasa zakudya osapasa support akakhala kuti sakukhala ndi yani akakhala kuti sakukhala ndi makolo awo. Zimapezeka zoti mwana wa sukulu uja akubwera kuno for example msikana akumabwera ku sukulu kuno osadya kalikonse anzake akaona umatenga zakudya ndrama umakagula zinthu zina ndi zina ndi zimankhuza kuti ineyo ku sukulu kuno sindikudya kalikonse kunyumba kujangu ndisiya kuti nzipita ku sukulu nde cha maphunziro chimatsika amadzapeza kuti wayamba zibwezi kuti azimpasa ndrama nesa zikhangara anzake aja nde zimezi akakhala kuti ali ndi chibwezi nde chibwezi sizimatheka kuti munthu ngokhala chibwezi amapezeka kuti atenga pathupi zikoma. Manja mwake akumangoona kuti ndi bwino ndikapeze style ine yopezera ndrama simesa ku sukulu betha kumabwera kumaphunzira ali ndi pathupi pali vuto. Vuto limene otenga mimba msikana ali pa sukulu likukhuza kuti iye uja apita ku nyumba akabereka mwana koma ana anzake amene amaphunzira nawo mbuyo ndi kuti asogola ndi iye uja aziziva kukula kuti azikaphunzira ndi anzake ang'ono. Makhala ngati kuti iye uja akulephera kuti asakanikirane bwinobwino ndi anzake ang'ono aja. Manja mwake iyi nkhani imene ananena anzathu ali apayi kuti makolo ena amangoona ngati kuti basi m'mudzi simukuoneka anthu ena ake oneka ngati kuti anapita patsogolo ndi sukulu nde sangathenso kunthandiza mwana wawo imeneyi anawo ikumakhudza bwanji. Dzina langa ndi Imran Sherifu. Yes. Ndi form 4. Mwana ena zimapezeka ali m'mudzi kupezeka zoti mulibe role model wemwe angatengere kuti wakuti anaphunzira. Zimenezo zimachitikadi. Ndipo anawa akangomva zimene kuti akuti amaphunzira enda amalimbikira sukulu yawo komano analemba mayeso a4 sanakhoze bwino kapena sanatengedwe ku university komanso kapena kwawo nda amphawi sanakwanise kutani kwalipirira university atangedwa. Zimapezeka kuti mwana uja amatembenukano kuyamba timaganyo kuthamangathamanga basi timakhasu kutenga amakhala ngati wakhulupirirana kuti basi sukulu yodi ilibe phindu basi amakhulupirirana kuti sukulu iyi ilibe phindu lomwe tani angapindule kutengeranso ndi mmakomo mwawo ndi amphawi. Iweyo koma mmene ukuoneramo ndi zabwino kuti munthu ukhulupirire zimene anthu amanenazi unganene kuti chani maganizo ako ungati chani ndi zabwino. Zimenezozo si zabwino. Okay. Potengera kuti munthu sumadziwa zamawo. Masiku ano kuti mabungwe ochuluka kuti kumbali yoti ngati akusowa ena akukuthandiza amatha kukutenga ambiri makulipirira sukulu yako. Okay. Manja mwake palinso chotsatira china amene zikuwakhudzira anawo amene sakuthandizidwa muno bwino akulekeredwa ndi makolo ndifuna ndimve chotsatira chomaliza ndisanabwere kutsogoloko. Zina langa ndi Mariam Jaffa ndi form 2. Ngati makolo alekera ana kuwathandiza maphunziro awo ndi kuwafokesa zimathandiza kuti ana asakwanise masomphenya awo amene akafuna ali mwana kuti azakwanisa ataphunzira sukulu. Yes masomphenya ngati chani tatipasa chitsanzo mwina mwana uja tinali ndi masomphenya ngati chani kuti amafuna zoti azakhale doctor ndi kuti sukulu janga twasira panjasi zingathe kuti azakhale doctor uja. Manja mwake ngati mukungotsekula kumene wireless yanu iyi ndi kanema ya MBC program ya tsogolo lathu ndi program imene timakhala tikukambirana fundo zosiyanasiyana zimene zikuonetsa nkhanza zimene zikuchitika kwa chinyamata kapena kwa ana m'dziko muno zimene zili ndi kuthekera kolepheretsa anawo kupitiriza maphunziro awo ndi kumaliza. Ndiye program yathu ya lero tili pa secondary ya Majuni kuno ndi kwa senior chief Jalasi
mboma la Mangochi. Nde anawa afotokoza kwambiri nkhawa yayikulu imene ali nayo yoti akuti makolo m'midzimu akulekerera anawo osapasa thandizo loyenerera pa maphunziro awo. Ndikufuna kuona kuti mukhale pompo pempha tibweranso posachedwa timve kuchokera kwa akuluakulu amene ali mpulogalamu ino kuti kodi zimenezi zikuchitika motani ndipo titani kuti vuto limeneli lithe. Khalani pomwepo. Takulandiraninso chigawo chomaliza komanso chachiwiri cha programu yathu ya Tsogolo Lathu. Majuni Secondary School. The home of success. Majuni Secondary School. The home of success. Ndikufuna kuti funso lipite koyambirira kwa anzathu amene tikuyimira gulu lomvera wireless. Inuyonso ndikukhulupirira kuti ndinu kholo olumukhoza kuyimira ngati kholo famu kuchokera kumadera kumene anawa akuchokera. Izi zimene akunenazi kuti makolo akulekerera inuyo mumaziona ndizoona mukunaona kuti zimenezi zichifukwa chani makolo akuchita zimenezi ndipo tichite bwanji kuti vuto limene lili lichepe. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Whisky Kim monitor komanso ndipimira ngati kholo fanti ndi mwana school pano. Ndizoonadi zoti ana ena amakumana ndi nkhanza ochuluka makolo awo amalekerera. Ndizoonadi. Mwachisanzo pali ana ena awiri anasiya skulu kamba konena kuti makolo anakopeka kamba kontinga mwana wawo kupita naye ku Joni. Ndi anasiya skulu. Ndi mukuona kuti makolowa mungayankhule zotani kuti zimenezi ndi zabwino kapena mwina adzitero mwana akhoza kungonsiyitsa kaya akwatiwe kapite ku Joni ndi zabwino? Ayi si zabwino. Chomwe tingachite monga ngati ife makolo ndikuwalimbikitsa ana athu kuti mwina azakhale pa ntchito zolongosoka fa kapita malo osiyanasiyana makamaka ku Joni amakumana ndi mavuto osiyanasiyana mwina kulankhula zizungu kapena zilankhulo zina ndi ana aja akhala kuti sanaphunzire amatani amasautsika komanso samatha kulankhula chizungu mwa ndi malo mwa kamangotani amangobwera ku Joni kuti ntchito sindikuyipeza koma lili vuto kutani kusaphunzira. Manja mwawo Madam mfundo zimene afotokoza anawa ndikupira kuti mwazimva nkhani yokhudza ana amene akakhumudwa mwina amatha kuyamba zibwenzi inuyo mwaphunzirapo skulu actually mwakhalapo pa mpando ngati imene alili anawa ndikupiranso kuti so mwina mmafunsiridwa monga madam sanafunsiridwe anakhalapo mtsikana yes inuyo ndimaganiza kuti mungamuyankhule zotani mtsikana amene akuoneka kuti makolo ake amulekerera akuona kuti even mtengo nogwiranso alibe akuona kuti mwina angopeza ndalama kudzera kuzibwenzi mungamuyankhule zotani mtsikana amene? Okay, ine ndine Mrs. Majamanda. Mtsikana amene makolo ake akanika kumpasa support yokwanira ineyo ndithu mulangiza kuti kupanga chibwenzi kuti apeze ndalama si solution yokwanira. Munthu wina lese wamkadzi amakhala kuti maisero amenewo anadusapo sikuti iye mtsikana amene wapa majuni akukumana ndi mavuto ku nyumbako ndiye kuti mtsikana aliyense amene ali Malawi muno sadakumane nawo. Koma kwa ineyo ndimangofuna ndiauze koyambirira ndiauze ana athuwa amene ali pa majuni pano kuti akakumana kwambiri ndi vuto lotsamwitsa choyambirira azikhala omasuka kuti peza ifeyo madziphunzitsa achikazi pamalo pano timayesesa benafe mbali yathu ngati tili ndikuthekera timathandiza mothandizana ndi ena a mother group ngati nkhani ya makopeyi tizolemberati timapatsa kakhaso kuti kwabwera timabungwe tinati timathaso kuwapanga konsida kwambiri asikanawa chifukwa akasankha njira yokapanga zibwenzi ndikuti ndi mathero amaphunziro awo makhala kuti ndi mathero rubase amenewo ni mathero kumene kuja atha kutengako mimba akatenga mimba ambiri samabwereranso zimene zikuoneka kuti vuto likumakhala kumudzi kuja kuti wani sadachilandire kuti mwana uja watenga mimba akabwererenso makhala kuti pamene paja tsogolo la mwana latani latha mwina pa nthawi imene iniyo mwakhala pa majuni pano olo mwina skulu zimene kuma kwambiri pa majuni pano mungafotokoze motani mwina mavuto amene amakupezani nawo atsikanawa opita mbali imeneyoyo mwina overtime akuoneka kuti akumachulukira atsikana kumachulukira kapena vuto lili motani? Mavuto akumachulukira tione kuti akumachulukira koma
simavuto osamwisa kwambiri. Okay. Chifukwa pano padi kunena nkhani yoti boma latithandiza kumbali nayo. Ndiye mwana akusowa kope kapena kusowa cholembera. Sikuti chingakhale chida chonena kuti pano pa basi sukulu chanatani ndayisiya. Komabe sitikunena kuti makolo obe akhale anthu olekelera pang'ono obe chifukwa zikumafunika sikuti nzochuluka kwambiri. Tikwapempha ayesesebe kumudziko kumathandizana nawa. Ifeso kunokoso timatha kuona amene tingachitire mothandizana ndithu ndi abwana ali apapa. Chabwino. Ndithu. Manja mwa matron. Chabwino ndifuna ndipite kwa patron. Inuyo ndimafuna ndimve mbali ya achinyamatawa. Mfundo zingapo zabwera akunena kuti makolo akumaoneka kuti be akunena kuti mudzi munoto tikumaona anyamata kumakhanga kuti ena akumwapo. Palibe tuchite chonse chimene chingakuthandiza cha skulu. Achinyamata amakupeza mwina ndi mavuto amene ungati patron komanso mwina mungayankhule chani kwa anyamata orero. Ine ndine mphunzitsi wa pano Mr. Mlichi amene ndili ngati patron wa anyamata awa ndi atsikanawa. Anyamata ndi atsikanawa adi akukumana ndi zosamwitsa zambiri ku maphunziro awo ndi amatipeza ndi mavuto awo ndipo timathandiza moyenerera. Amabwera ndithu ambiri mwa iwo amakhala omasuka kumatilongosolera, koma nthawi zina mapezeka kuti ambiri mwina timatha kuwapanga trace tokha chifukwa cha majombedwe awo. Nde tikapeza kuti akujomba mwana uja timampanga follow up ndikumpeza nde timacheza naye amatiuza zifukwa zimene akujombera. Mwazina zambiri zifukwa zake zikukhala zomwe alongosola zija kuti mavuto amene akuchokera nawo posalandira thandizo kwa makolo. Munapeza kuti vuto kumakhala chani kwa makolo? Vuto kwa makolo makamaka kusayang'anira bwino anawa. Ena pali makolo ena akuakondesesa kwambiri ana zimene zikupanga kuti zikuwaononga ku maphunziro awo. Mwachisanzo titha kupereka chisanzo cha mafoni. Makolo ena akuapatsa mafoni ana ndi cholinga chokuti mwina athandize pa maphunziro awo. Koma mwina chifukwa choti makolo akapereka foniyo satenganso gawo kuti ayang'anisise kuti foniyo ikugwira ntchito yanji. Ndi m'malo moti mwana uja agwiritse ntchito wa maphunziro zikulekeka akumagwiritsa ntchito zina zosemphana ndi maphunziro. Zimene makolo mwina pa misonkhano yambiri takhala tikuwalimbikitsa kuti azipanga follow up kuti ngati apereka foni azitha kumaona kuti kodi ikugwira ntchito yanji. Kusonyeza kuti mutanthauza kuti makolo amene ankondetsetsa mwanayi kumpatsa foni ndi makolo amene akumulekerera pa zinthu zina mwina osampatsa kaya makope koma foniyo ampatsa. Kapena ana amene ndi ati ali ndi zonse zoyenerera komanso ali ndi foni. Ena zikumapezeka kuti zoyenerera zina alibe, ngati kupeza kuti mathematical instrument ma calculators alibe koma foni ali nayo. Ndi takhala tikumacheza nawo m'misonkhano yosiyanasiyana kumawunikira zimenezo. Ndipo tikuona kuti mwa makolo ena amene alomvesesa akutha kumazisata zimene timatha kumalongosolera. Chabwino. Manja mwa patron. Ndipite pa ahede. Poyamba ndimafuna ndidziwe kuti vuto ili lilioneka kuti makolo kulekerera ana mwina kukhumudwa kusiya skulu ena kukumana ndi mavuto siya skulu likuonekera bwanji muzolembera zanu kaya ma registers mwina enrollment mutha kutifotokozera kuti zimene zikuonekera bwanji? Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Fred Majiwa, mphunzitsi wamkulu pano pa Majuni Secondary School. Ndizoonadi zizindikiro zosonyeza kuti chisamaliro chochokera kwa makolo pita kwa ana pa nkhani za maphunziro chikuvuta. Kuli zitsanzo zosiyanasiyana zimene tikhoza zipereka. Kuma register amene mwatchula kumapezeka kuti mwina skulu tikatsekulira ana ena amatha apezeka mwina masabata awiri oyambirira aja sakubwera. Munthu amene azatulukira ukafunsa unali kuti amazafotokoza kuti mapanga ganyo kuti tipeze makope tipeze zina zofunikira kuno ku skulu. Zimakhala zinthu zodabwitsa kuti pamene boma layambisa maphunziro aulere mavuto ngati awawa oti mwina ana aja kumalepheresa kubwera kuno ku skulu akupitirirabe. Zinthu zimene timazitenga ndi zophweka kuti makolo aja asala ndi udindo ochepa omwe afunira zina ndi zina zing'ono zimene zikufunikira kuno ku skulu. Zikumapezekabe kuti zikukanikabe. Mapeto ake chifukwa cha chidwi cha mwana uja kumapezeka kuti mwana wayamba kusakasaka yekha zimene zikusowa kuno ku skulu. So zimatikhuza kwambiri. Tikafika nthawi yolima, tikafika nthawi yokolola,
mwana amatha kupatsidwa assignment yonena kuti sikupita ku sukulu katithandize kukolola. Zimatha kuchitika sabata imodzi kapena masabata awiri oyambirira tikatsekulira sukulu. Akamabwera ukamfunsa unali kuti makolo anga anandiuza zonena kuti ndikathandize ntchito kumunda. Nkhani imene inatuluka m'bwalomu ya kusowa chisamaliro ena anafotokozapo za ma safe borders. Ana amene amachokera sukulu zakutali kwambiri kuti ana asankha kuchokera sukulu zakutali. Yes, schools zimene zilipo tili for example ndi Luchichi imene uchokera ku Luchichi primary school kubwera kuno ndi 24 kilometers. Ana ochokera sukulu ngati zimene sangaendere amabwera kumazakhalira mmuzi momwe ngati ma safe borders. Timakumana ndi malandlord ndi malandrede ngati mbali imodzi yoti azitithandizira kuti yang'anira ana athu amene akuwasunga ngati ma safe borders. Tinazizimuka nazo malandlord aja ndi malandrede akutiuza kuti ahedi mukamakomana ndi makolo m'misonkhano imene mumakomana ndi makolo nthawi zonse zitipempherani. Makolo ambiri ana amango atumiza alibe china chilichonse. Zokudya amakhala alibe. Literally alibe. Amatumiza mwina nkauza tikutumizirani. Mwana mmene ayambira kutumiza mauthenga kandi pa foni chakuti ndilibe paja munanena kuti mutitumizira. Samachita respond, samayankha china chilichonse. So chimene chichi ine sinachimva kuchokera kwa ana koma ndinachimva kuchokera kwa malandlord. Titachita engage kuti ngati kuwapatsa udindo kuti ana amene akusira ndi makolo anzanu atengeni ngati ana anu. Mukaona kuti akupulikira alankhuleni. Ngati pali zina zimene mukuziona izi sizikuchitika bwino mukhoza kubwera kuno ku sukulu kuzatiziwitsa za anawo komanso even makolo aja akabwera afotokozereni. So ndikumene tinadziwa zona kodi zikumafika pa mulingo umene uwona kuti kuntumiza mwana ku safe boarding ndiye mukhoza kulingalira kuti mwana amene akhale mtsikana sakulandira thandizo lina lilonse sanapasidwe china chilichonse akubwera kuno akupanga ayimbira makolo aja mafoni kuti mwina atumize chithandizo sichikutumizidwa atani. Takati tukukhala ndi makesi zona kuti mwina mwana anali safe boarding kena kungozizi mukati mwana uja wasiya sukulu. Tikamafunsa tikamapanga follow up mwina timvesedwa watenga mimba. Kuyesera kuti mwina makolo aja abwere azasungise malo kumapezeka kuti nthawi zambiri makolo aja sachita respond samabwera. Ndiyo mwana uja amakhala kuti sukulu waisira pati wasira pomwepo. So anawa mtima olimbikira sukulu umatha kukhalapo komano nthawi zina zimene amadutsamo zimapangitsabe kuti mwina pamene amayendeka kuti asafikire. Pamene mumaganiza kuti boma lapeputsa chipinjo kani aza fees zija kuonabe kuti makolo ena sakumvetsa mwina pangati pano pa majuni tatifotokozerani kuti nkhani dongosolo limene lija lero kuti boma linachotsa fees likuyenda bwanji komanso mwina kumbali ina lathandiza munjira ina iliyonse mwina kwa anthu amene amavutikitsitsiratu nkhani ya fees lathandiza. Ndafotokoza kale kuti pali ana ina aka amene mwina tikamamba te mwina iliyonse nthawi ija imene timalipira fees ana ena zimachita kudziwikira kuti ana awawa akakhala kuti akujomba ndi kuti akusakasaka ndalama nkhani ndi fees. Ana ngati amenewo chibwerereni za sukulu ya ulere ya ku sekondari ndi kuti ana amenewo akuphunzira maphunziro awo bwinobwino ndi kuti nkhani ya fees ija anathana nayo sakujomba ndi kuti maso awo ali pa maphunziro. So chiganizo chimene ndithu chikuthandiza pano pa Majuni Secondary School chikuthandizanso makolo ambiri. Koma nkhawa zathu ndi zimene mwina amene mwatsaliramo kuena kuti makolobe akuyenera kuchimvetsa kuti zina ndi zina zimene zimasokera kuno ku sukulu kuti maphunziro yateke chifukwa si fees yokha koma mwana ayipayekha afunika chisamaliro. Iniyo mukuwapempha zotani makolo kumudziko kuti anawo amalize sukulu mwachidule? Makolo amene mukutionera kuchokera ku Majuni Secondary School tikupempheni kunena kuti thandizani boma tigwirane manja ncholenga choti mwana asalephere sukulu. Gawo lalikulu lofunikira limene limavuta kwambiri kuti mwina anaja azipitiriza sukulu ndi limene boma udindo umene autenga. So zina ndi zina zotsalirazo thandizani boma ncholenga choti timugwire mwanawo pankono sitikudziwa kuti pamawa mwana amene chifukwa cha sukulu imene akuyilimbikira lero imene mwanitumizira kuti azachite pano pa Majuni Secondary School izampindulira motani mwina nkutheka ndi amene azatigwirenso pankono. Manja mwahede vuto la makolo kulekererana pa chithandizo makamaka za maphunziro ndi lalikulu bwanji boma la Mangochi? Tamva nkalekani momwe mwana aja ali napo una kuti amapero sawa apa sathandizwa anaja koma zinthu zimakolo ina ajani kodi ali nawo ifune sukuluyo ubwino wake sakutani kodi sakuona mujani ni muja kuti mwina kudi akulibe lo modelo ndiye vuto lili kukulabe kamba kone kuti makolo sakuona kuti iwo udindo wawo ndi chani pa mwana wawo pamene malamulo kuti kuboma alipo kale one kuti
amene ali kholo la mwana ali ndi udindo opeka chisamaliro kwa ndani kodi Kwa kwa mwanayo Okay. kaya unabereka ndiwe kaya sunabereka koma ukusamala mwanayo ndiweyo ndi udindo wako opeka chisamaliro kwa ndani kodi kwa mwanayo maphunziro umoyo wake nkhani iyi ikambidwa ngati nkhanza imene akumana ana kuti sakusamalidwa ndi makolo awo komanso kuli gawo limene kuti ufulu wa ana pa maphunziro makamaka chimene akudandala wawa ndi ufulu wawo khuza ndi maphunziro umene osokera makolo atenge gawo lalikulu kuti maphunziro atani kodi ayende bwino. Koma tikanena kuti makolo akunyalanyaza kapena akulekerera anawa chifukwa sakuona ubwino wa sukulu, timaganiza ngati makolo ndi anthu akuluakulu oti iwo mesa ndi kuti anawo amadalira makolo kuti ndi anthu ozindikira. Zikuchititsa njani kuti makolo asazindikire ubwino wa sukulu? Chimene chikuchititsa kuti makolo asazindikire ubwino wa sukulu ndithu akuyankha motero kuti kamba kotenga kuti nthawi zina zikhalidwe zimene anthu tili nazo kapena zimene anthu ali nazo m'maderamo. Alinakala une kuti pali mwina deralo kulibe munthu amene anapita ku sukulu kapena munthu anapita ku sukulu sali pa ntchito ndi amangona ngati kuti munthu akaphunzira ndi kuti aliyesa akalowa mujani mu office kuti akagwira ntchito ngati kuboma kapena kuti pamene maphunziro ndiofunikira ngakhale khali musana apeze ntchito koma ngati waphunzira munthu amakhala ozindikira munthu apanga zinthu motani moyenerera kusiyana ndi munthu amene wangotani wangokhala aphunzira. Ndiye makolo awawa ndi amene takhala kukamba nawo nthawi ndi nthawi kuti ngakhale niyo simunaphunzire chifukwa alipo makolo ambiri amene sanaphunzirewo ndiye bwino sukulu omwe iwonso natani sunaoneke koma ndi masuku ano ndi mafoni amakonowa amaona ubwino chifukwa zisisiku iwo zimavuta amagwisa ntchito maaudio momwe alembe iwo azikhala apanga maaudio zimene azimveranso kwa nani kwa anthu azimveranso anthu ena. Ndiye takhala kupanga na misonkhano kwambiri kuti alimbikitse makolo ngati udindo wawo kuti awathandize ana awo kuti apite ku sukulu ngakhale mwa iwo sukulu inakanika koma mwana wekhayo usukulu atani kuti apite. Ndi chimene kudanda nthawi ndi nthawi kuti makolo achimveso ndipo taona zikusintha pang'ono ndi pang'ono. Munanena kuti ku ofesi kwanu anthu amachulukira obwera kumadzapempha thandizo la fees chani ndiye panopo tikuti boma linachotsa fees ija mu sukulu za boma za sekondari. Pakali panopo chiwerengero cha anthu odzapempha za fees zo ku ofesi kwanu mungachifotokoze kuti zichili bwanji? Sanapitirire 10 amene abwera zadandaula pa zifukwaso zosiyanasiyana ona kuti ali ku boarding imafunika nkhani ya boarding koma school fees yokhayo kuti inatheka kale amene akala ku boarding anosaona amadzapempha thandizo lina ano tsopano basi ndithu nkhani ngati yomweyo komanso ndo andani kale anathandizika pano pasali ku sukulu so sali makomo anabwera sukulu ku sukulu bwina kuphunzira ena mwayo ali ku lisungu sekondari sukulu imene kuja kumankibe ena pamango sekondari sukulu imene inayo pafupi ena ndoti so anatuluka ngati boma lamango chapita madera ino kaphunzira sekondari sukulu koma ndoti zikuyenda thu zurani zikutheka. Ndiye kuchotsa fees ku mungati kwathandiza ndithu kuchoka ku bomako. Ndipo ifeyo tinene kuti ndi gawo likumera ndi bomo lachita tikanzero kwambiri kuthandiza gawo limene chifukwa kumakhala nzeru office kodwa obwera ana ngakhale makolo zadandaula nkhani chani ya fees koma panopa ayenza bwinobwino chiwerengo cha bwinobwino kuti boma lakhala maganizo abwino kwambiri ndipo tiona kuti chiwerengo cha anopita sukulu chikhala chochulukirapo sikhaso chombiri osiyasusa achulukira ngati mamachitira mbuyo. Majuni Secondary School. The home of success. Majuni Secondary School. The home of success. Makolo ndi gawo lathu komanso udindo wathu kuti ana athu tiapatse chisamaliro tokha tisadalire za munthu wina ena atha kungotithandiza koma udindo waukulu osamalira ana athu uli mwa ifeyo. Ndipo akunena kuti tikuyenera kuti tizindikire kuti maphunziro pa mwana si nkhani yongokhudza kungogwira ntchito kokha komanso ati amatsekuka muzambiri ndipo amachita zinthu zodalirika zimene akhoza kusiyana ndi munthu amene ku sukulu sanapite nkomwe. Ine dzina langa ndi Mike Mlongoti. Bwanji tsiku lina mudzakhalenso pomwepo pamene tidzakutengereni programu ina tsogolo lathu kuchokera ku sukulu ina mdziko muno. Mukhale pomwepo pamene mukuonera zotsatirazi.
malo ano mene tafika pompano ndi pa chipatala cha Khulu kumalo ambona panopa ndipo yambirira kuti tilowe mkati. Malo ano timavula chilichonse monga mmene zoopsa kuti sindikakhale kuti kuvala wachi. NBC.